Herkese selamlar. İstanbul'a bir saat uzaklıkta tamamen size özel ısıtmalı ve üstü kapalı havuzu olan bir yer bulduk. Burada iç konseptleri farklı. Toplamda 4 adet dom konaklama seçeneği bulunuyor. Bizim kaldığımız evin içi çok tatlıydı. Her evin kendine özel bahçesi de var. Gün batım manzarasına bakar mısınız? Biz akşam yemeği için tesisin restoranını tercih ettik. Daha sonra böyle özel günlerinizi kutlayabileceğiniz bu alanı görünce 10 yıl öncesine gittik. Ayrıca tesis oldukça sakin bir noktada yer aldığından dolayı aşırı huzurlu. Ve en son kendi bahçemizde ateş yakıp günü bitirdik. Konaklamanıza böyle kahvaltı dahil olarak geliyor. Tüm detaylar açıklamada. Buraya gitmeliyiz dediğin kişiye göndermeyi ve kaydetmeyi unutma.